Is mó traidisiúnta amhránaíochta agus damhsa an seanós in Éirinn agus sa stair loidir agus Gaeltacht. Chun níos mú faoin tradiisiún amach, Bheartaigh The Journal go Connemara, áitina leabharmuid le becín éilethe ó Indrevón. Is damhsa agus chultúr ní éilethe a bhú an cornstep ag an oireachtas im lína. Anseo in sin si dún faoin stair an tradiisiún damhsa an seanós. Is stíl go damhsa tradiisiúnta an damhsa an seanós, agus is stíl damhsa oidhreachta, so dún damhsa laethanta is stíl damhsa rithimúlata an, agus tána cinál coinneann tú an corp íseal go maith an talamh, so beidir beganín difriúil ón damhsa céim nó damhsa Gaeilge ecin smud, ach is tíreach stíl gon cinál damhsa tradiisiúnta agus cinál tháinig cinál cruth difriúil leid beidir ón cinál damhsa eile. Agus tháinig as an tradiisiún seanós? Well, fádó seachaí go mbeadh daoine a tíoch le chéile ag ddíche nó in ihe áneán agus nó bheadh siad a bailú le na chéile agus a casa ceol agus a ggóraíocht agus cinál nuair a bheadh rudaí gáil go maith beidir go mólach duine cupla céim amach ar a tála agus bheadh cupla céim beidir ag greensteiníonn sin sa bobal. Agus in sin tháinig stíl faoi le as sin agus bhí rins damhsaí cinál fádó a bhí stíl héanach agus mar sin agus in sin níra animach go beidir na ríide bhí cupla téirma ach go bhóbach níra an téirm an damhsa an seanós cuairtead a damhsa go dtí beidir na 7 na 8. Agus chunas go chuir tusa sim isteach sa damhsa an seanós? Well, bhí an táirm sa fás níos, bhí bora an damhsa an seanós, bhí cinál bora tacaíad hána féin, hartead bhfuil na 8 na 9 agus bhí mar sin agus fénams gur mise fás níos bhí ranganí ar fáil agus bhí damhsaí an sco a múna ranganí leheadí roisin íháin agus muinter í ruáin agus partiisiúna ní laethanta agus bhí ranganí ar fáil go rií agus bhí siad náháin agus sin an stíl damhsa cinál a bhí hart, so beidir seachas tholasteach a damhsa Gaeilge, bhí níos mú daoine tholasteach sa damhsa an seanós. Leis an seanós bíonn tú fáil mo bhaine eile agus is tradiisiún fi le a bhíonn sig ag teach dó glún go glún mar deirtir ach an caiith tú clí rilí bhfuil rudí banúsach an go caiith tú clí leis. Ja, tá rudí faoi le it a bhhainint leis an stíl seo, so mar dúirt me tá an stíl cinál íseal agus mar sin ní bhíonn mór an léimt nó ní bhíonn na cosa gáardúneamacha agus tá rithim an táhachtach agus an ceangal atá leis a gceol, so tá rithim an gúnaí ag cinál tá sé cusa le airlis ceol ar bhealach cusa le mór a bheith beidir báir an ruir cin tatú gcéire rithim chruthú a héins leis a gceol. Tá céimeanna faoi lehan sa damhsa an seanós freisin agus den an choladh amsar in na céimeanna seo ach tháinig na céimeanna seo ó chaimseoirí eile roine agus tá muid cinál le leannacht a ráilób agus beidir chuir ar stíl héin leis ná beidir a chuir de cinál de bhlas héin leis. An bhfuil pobl mór an in Éirinn faoi láthair ag bhíonn sig lé leis an seanós, an bhfuil tú mór ar an seanós na leightan seo. Tá sé cinál forleathan inis ar fud na tíre, bach ranganí ar mana clia, ranganí ináit ar fud na tíre, beidir fiú ar fud a dain. Tá cinál tá aine ag chuoine air, agus chuid an comórtas step go mór leis sin mar gomach daoine an breathnú ar a damhsa a seanós agus nar a thosa siad cho chraol lei sin chuir sé go mór leis an bora freisin marall gomach daoine an breathnú ar damhsa agus sin cinál bheáil sé sin isteachid. Agus mar sin an dóilead go mbíonn sé tábhachtach an seanós, damhsa an seanós a chuomhnú don chéaglann eile. Mar dúirt me ceangal atá an gon rud a tháinig rút agus is bailach iontach le ceangal a bheith le ceol agus le tradiisiún agus bhain chud an úil agus bullan tú le cáide agus bullan tú le de phobal agus is iontach rud agus. So tá mai heap gur iontach rud é chuimhnú gon drámóg ach ní leon bhfuil ar sin mar tá bora iontach faoi agus tá mai heap go gonneó sé sin i fás agus a ferbert cínte. Tá pobl beo bríomhar de damhsóirí ar an seanós ar fud na tíre agus lasmuid den Gaeltacht. Thugmuid cuairt ar de cobblestone in maiile á clia áit na míon rangan seanós ar siúl. Muoíonn cuimhne Gaeilgeán a bhíonn sig muoinú an damhsa ar an seanós sa cobblestone gach luan an tábhacht a bhfuine leis an seanstíl damhsa de oidhreacht agus chultúr na tíre. Cur má uncle Tom, Tom mulligan tús leis an teachtarn an seo breis cearcha bliana hin, agus tá sé fós an seo agus cé gur deir an daoine agus cé gur deir muid na gur teachtarna é.
tá sé níos mú ná sin. Is anad chultúra é chuirmuid spásanna seomraí áitina ar fáil dhaoine ar praisna aníisiil nó orintanta sé ar nasca do dhaoine freisin, so tugann sé deisina níháin dééisúirí 8 ceoltóirí freisin, so ar a lúnta sé ítach go bhfuil na ranganna dééis ar an channels. Tá sé tábhaach go bhanan tú leis an traidisiún, go mín tú désa na sean céimena ach tá tú anna bheith cruthaíoch freisin agus a chud céimena héana chu leis chomh freisin. So cínte bhí me déine annach chud désa rialana agus pertainna ach smálam sa rudí difriúla éanamh am go freisin ráid slides agus bháilsanna. Bhín sé gathú an tám ar fád, agus sin an rud deas bhín channels má léim sús agus déanam pí sin désa agus chuann na ceistúr tar éis céir a rinneméin sin níl clú agam. Tá sé difriúil an tám ar fád, agus tá sé cosú leis an ceol freisin ó ní haanann tú an tún céine faoighá, agus ní bíonn tú dééis an rud céine faoighá freisin. So bíonn sé gcónaí difriúil bíon bun céimena agat ach bí tú ná rudí eile a cahabhaisteach. Agus breathan sais na rudí difriúil sin ar an ceol nó an ceoltóir tálaat freisin. Ní bháin méid tú sais ar ordan na déasa ach bé am nas sin agat leis an ceoltóir. Bhí measc an dhaoine idir óg agus éasta, agus daoine ó coolraí agsúla, agus daoine beidir nach rá déos a riomh, tá daoine atá an Nearmán, ban an fólin, daoine ho fudfad na crinne. Orintanta déanam sais ceardaní just sais go randamach agus fecinn dohain sin. Tá daoine just a gurí blaisín den chultúr. Muna néanamid oidhreachta nó é bhúna chuirmid stop leis. Agus tháinig muid é sin de public dance hall 8 1935 chur a cosc agus bhí sé míad lethach a bheith déasa go poiblaí. Agus bhí an bhhailán go curach stop leis an sin ach ionintach gur sais tháinig daoine le chéile agus ní rééis siad le sin agus fecinn muid inis go bhfuil an damhsa go bhfuil fós an damhsa sin agan inis ach tá rudí trééis neirtaí chomh freisin, so cínte le choród beo muna dhéanamid oidhreachta nó muna dhéanamid é a bhúna do dhaoine chur a stop leis. Agus sin ar oidhreacht, sin ar chultúir, sin ar féinúlacht, agus tá sé sin tharbh tábhaach a bheith ag tír. Leabhar The Journal le daoine a bhíonn ag ghlacha páirt na ranganí damhsa ar an seanos a cobblestone. Chun fáil amach, céir fáil go mbíonn spéis acuáin. Well, I started seanos initially because I was really curious because I've done a lot of other dances from other countries, other parts of the world, and they never really felt like they sat in my body. So I really wanted to give seanos a try, and doing the classes at the cobblestone, it's the one, doing seanos has been the one dance that feels the most natural in my body. It feels like it's the dance I was meant to do, and I feel it's the most fun and expressive way I have of moving. Well, I used to do Irish dancing and I stopped doing that, and so this was like a great chance to do a different kind of Irish dance, and my whole family was here, so we all come together. I think it introduces you to a wider Ireland. For example, I went to Leitrim recently to the Edwina Guckian fantastic show, The Devil in the Dance Hall, which went around a couple of venues. So then you go there and you dance with so many different people, you don't know who they are. I danced with them from my class and we didn't recognise each other initially. And it was kind of funny because it was so fast and we were changing partners. So it brings you into a wider world of culture Gaeilge. Ní bháin go bhfuil bara ar ghabhsa ar an seanos faoi láthair ach tá pobal beo bríomhar de amhránaí ag leanúint leis an traidisiún chomh. Thug mar cuairt ar Erasmus chu labhairt le Mícheál ó Chaníle a bhuaigh an chorn i riada ag ginnearachta sa mbliana. Leabhar sé a dúin faoin traidisiún amhránaíochta agus bhíonnig sé dúin an dríocht a bhaineann leis. Tá seanos an deachar de bhéad híinead céir atá ceart nó céir tá mícheart leis, mar hampla mín tú gimar pelle Manion tú fáil ar báid, tá tú díbrí go bháid, tá tú mó, carta dearach. Má tá capfol cailléim haar fáil, má legann sí posta, tá sí mó. Ní éidir ná go díideach bhálaigh sa bhéad legan é cin fána tú go fáil dúis ag comórta seoran ar a seanos. Cédúirne mé mícheart. Bhfuil beidir go nearach multa leid near haine do lórlam, beidir nearach multa gábhilta reile tá do lór go hálainn. Tá sé an éis go an ólam go bháin dáid agus a háasa. Tá méid sin dintaid, tá go leor obair sin benan, cuimliú éid agus a háasa. Rud nach féidir a tú bhúna, ná, an ornaidíocht. Tá go leor daoine mí sa casa, flatlined, mo huidim so agus mis just flatlined. Mar hampla má tá tú sa héis pín críal agus má chorta rort na jump leads a dúirta leis, basically, right? Tá monitor mar sin, right?
leis seanas bí cheach amach, bí te áard nó bí te síos dain le chluisteáil sa seanas, an ornáideach suas go síos. Mas dyn nhw fynd y casastig counter le bliant nhw sa fi ach na mis ym leidog. Fe ar a ffer a wafio sos o tiag y dyweinda. Sos o tiag baint o'r nesad. Agus ni chlosiach sy'n ein dyn nhw'n fach caint ti hero. Sydd cad y bag sy'n rebo, sy'n glo sy'n torans. Bwyd deils counter o wal ys dorsach osgol. Ni'r ffer sy'n gael y stoppa, mar ni tiag eich da se dyrach sys yn oran, se cas yn oran y ffer sa. Sy'n sianos. Beidir blas a Éirinn da Éirinn. Dyn nhw'n cael fer so sy'n. Agus conin calin o gwytib halgan yatmor is hog mach reg mor gan gyd is vi grua de ganoi de noch nummer bom is bardom väg gold lechen av varis vi kulin traidisiún is vi mali quil das down is vi gasoil das hokrin arni is bekinte hudin wan gnol moide sam fine kait mach gaen lain commission stopper An dói leat gwyl yn tawci gael don Janos, a bhfuil spéis an na leithan seo gwyl dínig teachtar an Janos den céadúr nó bhfuil sé an bhfuil. O, ní sé an bhfuil. O, no. O, ní nach bheith. Ní mar ránis seachúid a go leor teaguscóirí a múna óra an Janos na scoileanna. Agus tá go leor gaisúdóga a fiolam órain Seanos agus níl an Seanos acob. Agus sin sin ó hall nach bhfuil, smailhab na hórain an ceolta le hab a ní mar bheith ghlacha páirte comórta sí. Se tá talú go leog an drám sin ná ní haintsiad ní smuide sa síl leis na hórain héis gútead filmtachab sa scoil maialt ar cuasaí go leis stáití ní máil haba sin, níl an Seanos acob as máilab na hórain sfácha gasa. Ach, a feicear stumsa go mo cheartháil agus i tioma chun i Spáint chun na gaisú se nach bhfuil an síim acob sa Seanos nó nach bhfuil a gcearbh an páirte lacha in a chomórtasí Seanos agus cead a thuairteóid i ráir a dtíana leis nó múntear úteisteach neanach le hí an beala chaile le hín tóra nach chuneál beo agus an ceolta leis ach maíonn an ceola agus há chéad gasú eile tiste go bblion amháin a bheith i casú óran i Seanos ag bailú nó ar radio ní gá go comórtas oidhreachtas nach bra rud bheith an bhil agus an drámhair sin nach bhfuil an síim le go bhain a chuineáil gá gasa gus tú sé tuile ógaíocht gon Seanos agus tuile daoine múin sin a bheits film na nórain. Mar tóráte ag na daoine a bhíonn ag plé leis, tá todhchaí geal in an do traidisiún amhránaíochta agus damhsa ar an Seanos. Tá bura ar an Seanos ar fud fad na tíre in Éirinn agus fiú thar lear, agus cé gur cheann traidisiún é dá rudaí nua ag teacht isteach ar an Seanos go minic. Caríonn seo leis an traidisiún na chaomhnú agus ag mad beo.